أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Динго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул, малхин вукӀин авараг, гъол жундуца, гъол гьалихъалда рицарабги гӀемерал хъарал руго, диналъул вацал, нилъеца цо дагьал рицин гьезул. Жундуца гъол гьалихъалда рицаралха, авараг вахъиналда цеве. Гьелдаса буго Савад бин Къариб, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Гьадув аварагасда иманги лъун лъугьарав асхӀаб, гьасул хӀакъалъулъ. Гьав вукӀанила палихъан жинца хӀалтӀизабулев чи жагьилаб заманалда, ай гъоб авараг витӀилел цевеха. ШагӀирги вукӀанила гьав, шигӀраби жинца цӀалулевха, хадуб ислам босанилес. МухӀаммад ибн КагӀб ал-Къурази абураб гьас бицунабго, жал ГӀумар асхӀабасда, радияллагьу тагӀала гӀангьуасда, аскӀор цо къоялъ гӀодор чӀунги мехаца жидеда аскӀосан цо чи анила. Цинги ГӀумар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьуасда, цӀехана: «Я амирал муъминин, я бусурбабазул бетӀерила, дуда гьав чи, дудаго аскӀосан инавги чи лъалевищила?» ГӀумар асхӀабас абунила: «Щивилев аскӀосан инавги чиха?» Гъоз абунила: «Гьев вукӀилев Савад бин Къариб. Жинхъе гъол жундул рачӀунев вукӀарав, цинги гъол жундуца авараг загьирлъизе вукӀилев жинде бицунев вукӀарав». Гьединан абуна гъоз. Цоги риваяталда абулаго, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьу, минбаралда вукӀанила, гьадиналдаха минбаралда вагӀза гьабулев вукӀанила. ГӀумар асхӀабас абуна, радияллагьу гӀангьуас, гьал гӀадамалалаха, нужеда гъорлъ Савад бин Къариб абурав чи вугевищил? Гьав цо заман букӀун батилаха киналго Мадиналде ракӀарун, мисал, хӀежалъул сезон букӀун батилас вуго. ЦогӀаги чи жаваб кьечӀила ГӀумар асхӀабасе. КӀиабилеб соналъги цӀеханила гьединабго минбаралда ГӀумар асхӀабас, радияллагьу тагӀала гӀангьуас, гьав гьадинабго гьаниве Савад бин Къарибил абурав чи вугевищила. Гъосде абунила цинги, гъоди гъос цӀидасан абила, цинги цо суалса абунила: «Я бусурбабазул бетӀерила, гьев щивила?» Гьедин цо минбаралдасан абизеха. ГӀумар асхӀабас абунила: «Гьев Савад бин Къариб вугила, гьев исламалде вачӀиналъул гӀажаибаб хабар бугилаха. Гьев исламалде гьев вачӀиналъулха». Гьанже Бараица бицунабго, жал гьедилан рукӀаго, гьедилан ГӀумар асхӀаб гьесул хӀакъалъулъ жидее бицунаго, ваккун вачӀана тӀаде Савад бин Къариб. ГӀумар асхӀабацин гъосухъе чи витӀана гъоб цевегӀан вачӀинеха. Цинги ГӀумар асхӀабас гъосие абунила: «Мунищила Савад бин Къариб?» Гъос абунила: «Унила, жив вугила». Цинги ГӀумар асхӀабас абулаго: «Мунищила духъе жен бачӀунеб букӀараб авараг загьирлъизе вугила, аварагасул бицун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул?» Гъос абунила: «Ун, жив вугила, бачӀунана жинхъеха». Цинги ГӀумар асхӀабас абулаго: «Гьеб дуца цебе гьабулеб палихъани дуца хӀалтӀизабулебищила ханчи?» Абунила ГӀумар асхӀабас гъо Савадиде. Савадил ццин бахъанила, Савадицаги абунила: «Ислам босарадаса нахъе гьединаб дандчӀваялдалъун цо гьакӀичи жинда дандчӀвай гьабичӀила, я амирал муъминин». Ай, квеш кканила гъосда жиндего, гьанчи дуца гъоб палихъан гьабулебщила абураб жоха. Цинги ГӀумар асхӀабас абунила: «СубхӀаналлагь», – абунила. Ай, цинги жидеца гьабулеб букӀараб ширк, гьеб дуца гьабулеб букӀараб гьеб хъанчазе валлъи гьаби, гьеб дуца гьабулеб букӀараб палихъанлъиялдасаги гьеб квешаб бугила, абуна ГӀумар асхӀабас. Цинги ГӀумар асхӀабас гьесде абуна тӀаса лъугьайилан. Асдеха. Ай, жинца гьеб танила Аллагьас жинде нигӀматлъун гьаб ислам кьуралдаса нахъеха. Гьединан абуна гъос. Имаму Сугьайлияс бицунаб бугин, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьес махсарав вукӀана Савадго, радияллагьу гӀангьуго. Гъосие абуна цинги: «Гьеб дур палихъанлъи щибилаха гьабураб?» Гъодинго ццин бахъанила гъосул, гъосги абула цинги: «Живги мунги гъоб жагьилаб заманалъ гьелдасаги квешаб гьабурав вукӀанила, нилъеца хъанчазе валлъиги гьабуанила, нилъеца гъоб балканги ккун гьанила. Дуца гьанчи жинца жиндаса тавбу гьабураб жоялдалъун жинда гӀайиб чӀвалайщила, я амирал муъминин», – абунила гъос. ГӀумар асхӀабас абуна, радияллагьу гӀангьу, цинги гурила, тӀаса лъугьайилаха. Гьедин бадибчӀвалев чи гурила жо. Цоги абулаго, риваяталда цинги ГӀумар асхӀабас гъодинан гъоб цевеги вахъинавун Абунила гъосда: «Я Савадила, бицейила, гъоб дур исламалде вачӀин кин ккарабалиха». Гьас абуна бицинила, жив цо къоялъ вукӀанила Суадила. Суадила вукӀин маца, гъоб жинхъе вачӀуна, жен бачӀана жинхъе, жиндир хӀатӀида кьабунила гъоб женалъ. Гъоб женалъги абунила, мун тӀаде вахъайила, жинца бицун бугеб мун гӀенеккизеги гӀенеккейила, дуца гьеб пикруялъе ботӀролъиги босейила, мун гӀакълуго чи ватани. Гъоб женалъ абунила, авараг витӀун вугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мин Луай бин Гъалиб. Луай бин Гъалибил умумудасаха, аварагасул умумуха. Жинца БетӀергьан Аллагьасе гӀибадат гьаби гьавде ахӀулеб. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, веццун, гъоб женалъ шигӀруги байталги цӀалунила. Жинца цинги гъоб женалде абунила, жив кьижизе тела, жив де макьу щун вугила жив. Макьихун вугила жив. Ай, санде абулин цолъ абураб жоха. КӀиялъул сордоялъ гьединанго вачӀанила ва гьединго хӀатӀидаги кьабун абунила гъоб женалъ гьединанго. Жинца бицунеб гӀенекке, ботӀролъиги босе, мун гӀакълу бугев чи ватани. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, витӀун вуго, жинца Аллагьасул диналде ахӀулеб, Аллагьасе гӀибадат гьабиялдеги ахӀулеб. Гьединго цинги гъол жундулги, гъол къокъаби гьарун гъол аварагасухъе иналъул, жундуцаго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламас, иманлъиялъул шигӀраби цӀалунила гъоб женалъ. Гьеб мехалъ жинца абунила, жив кьижизе тейила, жинде макьу щун вугила, санде гьавичӀила. Лъабабилеб сордоялъги вачӀанила ва гьединго кьабун абунила гьагъадилан. Дуца пикру гьабе, гьедин авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, витӀун вугила Аллагьасул диналде жинца ахӀулеб, Аллагьасе гӀибадаталдеги ахӀулеб. Гьединанго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, веццун, гьеб мехалъ гъол шигӀраби ахӀула. Цинги абула Савадица, жив гьеб мехалъ вахъанила тӀаде, лъабабилеб сордоялъ гъов дун вачӀун абураб мехалъ. Жинцаги абунила, БетӀергьан Аллагьас жиндир ракӀалъул хӀалбихьула вугила. Жив рекӀанила, жиндирго вараниялда анила Мадиналде. Цоги риваяталда абулаго, анила Маккаялдеха. Абулаго, ай, имам Байгьакъияс абулаго, скорее всего, Байгьакъи гьав именно Маккаялде ватила гьавха. Щайгурелъул жундуцаги иман, аварагасда иман лъей Маккаялда авараг вукӀине ккараб жолъида. Гьениве анила. Щванила жо Маккаялде, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзаби ругоан гьесда сверун. Ругоан гьесда сверунха. Цинги гӀадамалги ругоан гъоб чоялъул жал гӀадилан, гьадинан сверун аварагасда лъунха. Жив вихьараб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила, цинги мархӀабайила, лъикӀ вуссарав, я Савад бину Къарибила абунила аварагас. Аварагасги абунила, мун щай вачӀун вугев жинда лъалила. Жинца абунила, я Аллагьасул Расулила, жинца гьедин шигӀрабиги цӀалулила. Жинца бицунеб жоялъ гӀенеккейила мун. Цинги аварагас абунила, гьа, щиб гьабила, гӀенеккун вугила, бицейилаха. Гъоб шигӀраби цӀализе лъугьанила гъов гьабго, шигӀрабада гьаб женалъ лъабго сордоялъ жиндаго аскӀове гъов жен вачӀиналъул бицанила гьеб женалъги жинде цин киданги гьереси бицараб жо бигурила гьеб жен, гьадилан лъабго сордоялъ бачӀанила гьеб. Мун гьедилан вахъун вугилаги абун, жинца цинги къватӀиве вахъанила жив, мун валагьунила абунила, гьедилан шигӀрабиха цӀаланила гьав Савадица аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе. Цинги жинца нугӀлъиги гьабула БетӀергьан Аллагьасе гуро лагълъи гьабизе цоги мустахӀикъаб жо гьечӀолъиялда, мунги цинги БетӀергьан Аллагьас кинабниги балъгоябщинаб жоялъул божаралъунги гьавунеб кинабго балъголъи дуде Аллагьас малъун вукӀин. Мунги бищун ахирисев авараг вукӀин, жиндицинги хириял эбел-эменги ругев. Гьединаб шигӀру цӀаланила гъос, ахиралдаги абуна, я Аллагьасул Расул, мун жинде къиямасеб къоялъ шафагӀат гьабулевлъунги вукӀа, гьеб къоялъ шафагӀат гьабизе гьечӀев дуца гурони, кӀудияб шафагӀатха къиямасеб экку-экку башаялъ, хӀисаб башаялъха. Гьединан абунила гъосде. Аварагас, цинги гьас Савадица бицун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, воханила. Цинги асхӀабзабиги рухханила, кутакаб руххиялъ рухханила, хӀатта аварагасул нахъисел гӀусал рихьанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Цинги жинде аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мун вохун вугищила, я Савад? Савадицаги вохун вугила абиларищ? Жинда ГӀумар асхӀаб вихьанацин, радияллагьу тагӀала гӀангьу, живги ккун гъоб ГӀумар асхӀабалъ бицинаб букӀа гъосда, дуца ислам кинаб босарабилан. Цинги ГӀумар асхӀабасги абуна, гьелел гьебилаха, Савад, дудасан жинде бице рагӀине къваран букӀараб жо, дудул къиса. Гьанже гъоб жен дуде аскӀобе бачӀунебщила, гъоб жагьилаб заманалъ бачӀунеб букӀараб. Савадица абунго, жинца Къуръан цӀаларадаса, цӀализе байбихьарадаса нахъе жинде гьеб тӀокӀаб бачӀинчӀила аскӀобе кигӀан лъикӀабилахъе Къуръан буго, гьеб женалъул бакӀал Аллагьас жинде кьураб, гьелъул бакӀал жинде кьураб, гьединан бицанила. Савадица радияллагьу тагӀала гӀангьуас. Гьединго гьав Савадицацин кӀудияб роль ккола гьасул, диналъул вацал, гъов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, накъуллъараб мехаца, гӀемерал гӀарабазул тухумал исламалдаса нахъе ине балагьун, капурлъизеха. Гьебцин Абу Бакр асхӀаб радияллагьу тагӀала гӀангьус цоги шагьарал, капурзабазул шагьарал рахъизе, гъазават гьаризе кӀиго сонги гьадабалъи Абу Бакр асхӀаб рагӀичӀо, гьагъал ислам авараг накъуллъиялдалъун исламалдаса арал, муртадлъарал гьагъал къабилаби нахъруссинаро. Цинги жал аварагзабила чӀарал гьереси бицунел гьел чагӀи раккана, лъикӀаланго ункъо-щугоги раккуна, гьезде данде букӀана рагъ. ХӀатта Макка-Мадиналдацин гьединан ужал дин тарал рукӀана. Гьединанго гьас бицунебго, гьав Савадица радияллагьу тагӀала гӀангьуас, ва авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам накъуллъараб мехаца, гьав хӀинкъанила жиндирго къавмалда гьебго ислам телеб гъоз. Гъовги тӀадеги вахъун хутӀба гьабунила, жиндирго къавмалъе, Давсил абураб къабила букӀуна гьасул, гьаздеха. Цинги гьас бицанила, я Давсил, гьаб Давс тухумалъул гӀадамал, гӀадамазул талихӀ бугила, цогияца бицунеб жо вагӀзалъун гьез боси. Вай, вагӀза гьез къабул гьаби. Гьезул талихӀ къиналса бугила, жедеца абураб жо гурин цебе биччангутӀи. Гьадилан абуна, щив чи вугонигила, гъол нилъеда рихьулел гъол тажрибатал, цо опытал нилъеда рихьун, цо лъалеб жо букӀунищ нилъеда бихьун лъалеб жо. Гьединаб гъо бихьун цо жо лъан, гьелдаса исхадитан дарс босичӀев чи, гьелъ жинцаго гьелъ бетӀер къотӀулев чиясул гьалаклъулаха. Цинги щив чи вугонгила, хӀакъаб жо жинца къабул гьабичӀев, хӀакъаб жо жиндир ургьиб рекӀелъ жинде лъугьинчӀев, гьенибе лъей бакӀ гьечӀев, гьенибе жанибе лъугьуна батӀулаб жо гьезул. Нужеца, нуж Аллагьасда иман лъурал рукӀанаха авараг вугеб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасдагун божанила аварагасул, Аллагьасул аварагасда божанила, гьанчи рекъон букӀунарила авараг цевеса унила абун, цӀидасан гьагъабго жагьилаб заманалда къабихӀабщинаб жоялде буссине. Жиндаги лъаларила, гьанчо авараг накъулъараб нахъе чанги нилъеда переменаби ккезе бегьулила. Гьединан гьеб переменаби ккани, хисабасе кканиха, гьениб бищун саламат, чиясе саламатлъи букӀине сабру гьабиялда жаниб. Гьеб БетӀергьан Аллагьас гьеб сабру бокьизеги бокьула, гьеб нужееги бокьала гьеб сабру, нужеца сабру гьабейила, нужее илбисал гуккизе рукӀунгелаха. Гьаб кинабго гьаб къавм гьагъадин хвасар гьабунила гъос, кинабго гӀенеккана гъосухъа. Гьев Савадихъ радияллагьу тагӀала гӀангьу гьадинаб ккун гъосул къиса ислам босиялъул. Гьединго къисаялдаса буго, диналъул вацал, гьебго Мадина шагьаралда йикӀарай гьебго палихъан чӀужугӀадан, жиндецинги ХӀатӀиматила цӀар букӀараб. Гьединго гьелъулги букӀуна, гьелъие гьадаб хабар бицун бачӀунеб женха букӀуна, цо къвар бачӀанила гьелъухъе. Гьелъул къедалда аскӀоб чӀанила, гъолъ гъой, ХӀатӀиматица гъой палихъаналъ абуна гъол женалде, щайилан жанибе лъунареб, цоцалъ хабар кӀалда рукӀинеха, дуца жиндаги хабар бицин, дица дуеги хабар бицин. Гъоб женалъ абунила, Маккаялда авараг вугила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, витӀун. Жинца зина хӀарам гьабулев. Цинги гьединаб бицана гъолъие. Гьаб бугила абулаго цинги леб имина гьай чӀужугӀадай женалъ Мадиналда аварагасул хӀакъалъулъ тӀоцебе бицараб хабар. ТӀоцебе Мадиналда аварагасул хӀакъалъулъ рагӀараб хабар бугила гьаб. Гьедин бицана гьазгиха. Гьанже чанги гьелго случай руго гӀемер, гъол жидерго къавмазул хъанчал рукӀине жидеца лагълъи гьабулел рукӀарал. Гъоб хъанчазе лагълъи гьабулеб мехалъ, гъоб хъанчида жаниса Аллагьас гъоб хъанч кӀалъазабураб гьади-гьадинав авараг вугила Маккаялда вахъун вукӀанха. Гьезаса буго, гӀемер хабарал руго гьанир, гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги Аллагьас витӀун вукӀиналъул гьеб хъанчаца рицарал, хъанчал Аллагьас кӀалъазарулха. Гьелдаса буго ГӀаббас бину Мирдасила вукӀун чи. ГӀаббас бину Мирдас, Сулам тухумалъул. Гьавасул ГӀаббасил эмен Мирдасил букӀун буго гьеб хъанч, жинца жинде лагълъи гьабулеб, Димарила цӀарги бугебха. БукӀун буго гьесул гьеб. Гьав Мирдас уже хвалил унталилъ вугеб мехалъ, гьас жиндирго вас ГӀаббасиде абун буго: «Я жиндир васила, дуца гьаб Димар, гьаб жинди нилъер гьаб хъанчалъ дуца лагълъи гьабила, лъие гӀибадат гьабила. Гьелъ дуецинги пайдаги гьабула, заралги гьабулила». Гьедин абунила инсуца ГӀаббасиде. Цо къоцинги гьев ГӀаббас гьеб хъанчалде, Димар хъанчалда аскӀов вукӀа мехалъ, гъолъул жанисан гъолъул рагӀанила гьасда абулеб, кинавниги гьав Сулам тухумалъул гӀадамалила киналго Гьадилан дуса щегьлаби руго рагӀула абу гъолъул ургьисан, лимар хъанч гьалаглъанила. Ай, гӀумру, берцина гӀумру гьабула масжидалъул агьлу букӀила, ай, бусурбабиха букӀила. Цинги жинда ирсун авараглъи щварав, гьеб ритӀухълъиги щварав, ГӀисада хадув Къурайшиядаса вукӀила жинца гӀадамал битӀараб нухде тӀуритӀулев. Лимар хъанч хванила, жинде цинги гӀадамаца лъикӀал меца лагълъи гьабулев вукӀарав. Гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀинев. Гьадилан шигӀраби рагӀанила гъосда гъолда жанисанха. ГӀаббасица абула, лимар бухӀанила. БухӀизеги бухӀун аварагун данчӀвана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьавха. Гьедин цоги батӀайса гьебго магӀналдаги буго гьал бицаралдасде, цохӀого магӀнаха. Абураб гьединан аварагун данчӀвала. Гьанчи гьас жинцаго бицунаб буго, гьебги бухӀун, жо къватӀив вахъанила, жиндирго къавмгун цадахъ аварагасго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадиналда. Жо лъугьанила масжидалде жаниве, аварагасда жо вихьараб мехалъ авараг гьиманила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъосги абунила: «Я ГӀаббас, гьаб ислам дуца кинила босана? Гьавде мун сунцалихъ вача?» Аварагасда лъаларищ гъоде гьимун абунила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосде. Жинцаги цинги бицана гъосде къиса, гъосги абунила, дуца битӀараб бицунеб бугила. Жинцаги жиндир къавмалъ кинацаго аварагасда иман лъунила, ай, бусурманлъанилаха. Гьедасаго хабар буго гьединго Мазин бин Гъадубатил абурав чиясдасан бугеб, гьас бицунаб буго. Жиндирго ГӀаманил абураб росулъ гьединго хъанчие хъулухъ гьабулев чи вукӀана жо. Цо къоялъ гъодиланго, динца цин гъода цебе гьедиланго гъолъие хӀайванги хъолаанила. Цинги цо цӀо жинда рагӀанила, гъо хъанчида жанисан абула, гьади я Мазинила гьасул цӀарги абунха, мун гӀенеккейила, мун вохилила. Загьирлъун бугила лъикӀлъи, гьеб лъикӀлъи загьирлъиялдалъун цинги тӀерхьанила, нахъе тӀагӀанила квешлъи. Авараг витӀун вугила, цинги мулар жиндир кӀудияв гӀемерлъун вугевха, цинги тӀадегӀанаб хӀакъаб диналдалъун. Дуца цинги тейила гьаб нилъецаго лъутӀун, нилъецаго гьабураб гьаб ганчӀи гӀибадат гьаби. Мун саламалъила, хвасарлъилила ва кьварараб жужахӀалъул цӀалдаса. Гьав Мазинца абулаго жо хӀинкъанила, жинца абунила гьаб гӀажаибаб жо бугила. Цинги цо хадуги кӀвараб чӀун дагьаб цо чанго къоялъ гьенже цӀидаса вачӀарав чӀун хъунила гъолъие, гъода цебе гъолъие хӀайванха. Гьеб мехалъцаги цинги абун ролъ уже шегьрабада. Авараг вугила витӀун, гьевги цинги хӀакъ гьабуладалъун вачӀун вугила. Гьесда мун божайила, гьесда иман лъейила, мунго хвасарлъизе гьагъа бокьараб жужахӀалъул цӀалдаса. Гьеб мехалъ жинцаги абун гьеб гӀажаибаб жо бугилаха, абун гьас. Цинги гьединан жал рукӀаго, абулеб буго Мазиница, ХӀижазалъа гӀараб ракьалъа доваса вачӀанила чи. Жинца гьесие абуна цин хабар бугищила доба, гӀараб ракьалъа доба Маккаялдехунха. Гъов чияс абунила, загьирлъун вукӀила чи жинди АхӀмадила цӀар бугев. Гьесги абулеб бугила жинхъего вачӀарасухъе, ай, Аллагьасул ахӀиялде нужеца жаваб кье, нужеца Аллагьасда иман лъе. Цинги жинца абунила, гьаб бугила гьаб хъанчалъ жинда бицараб жо. Жо гьев хъанчалде аскӀове анила, беканила жинца хурхунаб гӀисинаб кескалде, беканила, рекӀун вараниялдагун аварагасухъе вачӀанила. Жинда цинги Аллагьас ракӀги рагьанила гьеб исламалдеха. Гьединал батӀа-батӀа гӀемерал къисаби руго, диналъул вацал. Цоги хъурал хӀайванаталда жанисацин, хӀайван, хъураб хӀайван кӀалъарабцинха, гъозде гьединалцин харбал руго. ГӀумар бин Хаттаб радияллагьу тагӀала гӀангьуяс бицунеб буго, цо къоялъ жал рукӀанила цо районалда, Къурайшазул районалда Маккаялдаха, цинги Алу ЗарихӀила жинди абулебха. Гьез гьениб цинги цо оц хъунила. Гьеб хъурав чи гьелда тӀаса гьеб цӀока бахъула, гьеб чукӀун вукӀанахъо. Жидеда рагӀанила гьаракь гьеб оцалъул ургьисан. Щибго жо жидеда бихьизеги бихьичӀо, я Ала ЗарихӀилаги гъоб районалъул агьлуде хитӀаб кьаниго ургьисан рагӀанила, цинги нилъ хвасар гьарулеб амру вукӀила бачӀун, кутакалда гьадин гьаракьги биччан ахӀдезе лъан гъоб ахӀи бахъан гъода жаниса. Цинги ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь шагьадатги рагӀана гьасдаха, гьаб хӀайваналъул ургьисан агьлу. Гьединго Зодисан гьатифил абу хутӀи, зодисан гьаракь лъидацин лъица абурги бихьичӀогун, руго гӀемерал харбал гӀадамазда рагӀараб, зодисан гъозда рагӀараб харбалха. Гьединанго къаси мехаца гъо пустынялдасан чи инаго кьижизейила къватӀив рещтӀараб мехаца, зодисан гьеб точно гьединаб къуршалха, цого магӀнаялъул жал рицуна, гьади-гьадилан аварагас, авараг витӀун вуго хӀарамалда, Гьашимил кьибилалдаса, жинца кинабгоцин къотӀиги тӀубалев, жуги хирияв, цинги бецӀаб сордоги жинца гвангъизабулев, гьединалцин батӀа-батӀал харбал рагӀанила гьазда, гьединал зодисан абулагиха. Дове щвараб мехалъ гьединго цӀех-рехарун доре щведал, жидеда авараг ватарав, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, жидецацин гъосда иманги лъурав. Гьединал батӀа-батӀал къисаби руго гьелъул. Гьанчо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, жеца бицана гьал палихъалазе. Ва балъголъилал рушолан зодире рахун, малаикзабаца доба цоцалъ бицунеб хабар гъол женатаги рагӀун, гъоз бицун гьазе, мисале, цо дагьаб жо рагӀун гъозул цо часха. Гьазе бицуна 100 тӀадги лъун, цинги бицун гъозул. Цо гъоба битӀараб батани 100 гьереси бухъун. Жуго аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьезда гьеб балъголъилал жо лъалареб жугила, гьезие нахъе, гьезда, гьезие мутӀигӀ гъол жундул зодиреги рахун, добаса, мисале, цо рагӀи гьезухъе кквезе щвани, гьеб бицунила гъозие 100 гьереси тӀадги лъун. 100 гьереси тӀадги лъун бицунила гъоб. Гьел, гьаб, нилъеда абула, нилъеда тӀад ругезул гъотӀи абула, гьаб дуниялалъул зобила. Гьенире рахунел рукӀун руго гьел, гьел хадув ГӀисаал ракӀ гьавизегӀан цере, гьедаса гури тӀадегӀанги зобалда рахунел рукӀун руго. Дуцин цоцалъ малаикзабаца бицунеб жо рагӀун бицунел рукӀун руго. ГӀисаал ракӀ вижарадаса нахъе, авараглъун витӀарадаса нахъе, цохӀолеб дунявияб зобалде гурин рахине кӀолареб рукӀун гъозда, щветӀаладаха. Гьав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, уже авараглъун витӀараб мехалъ, гьенисаги вукъанила, рахинила ккарав, гьагъал цӀвабиги речӀчӀун рухӀула чӀвалила, нилъеда рихьуларищха цӀваби рорту? Гьанчо 100 ватӀа гъелгуцин суеверие рукӀун гъодасан, гъоркьаб жо абейила цинги, желание цинги гъоб лъугьунила. Гъоб буго, именно гьагъал доре рахуна доб малаикзабазул хабар бикъизе доре рахарал жундуда речӀчӀулел гъолшал. Именно гьев авараг витӀараб сордоялъги, аварагасул вахӀю бачӀараб сордоялъги, цоги цебе букӀинчӀеб гӀадилан кутакалда гъол цӀваби ротизе лъугьанила. Гъолдилан, гъол хӀинкъун гӀарабал кӀанцӀана жего гьалихъабахъе. Гъол балагьараб мехаца, гъолги хӀинкъанила. Гъол жедего гӀелмуз хӀалтӀизабураб мехацаха цо кӀудияб лъугьун бугила кӀиям. ХӀатта гъоб илбисалъ жиндирго бояв ритӀараб мехаца щибда лъугьана балагьизе дораса дол доре рахин толечӀелъул, малаикзабаз хабар рагӀун гьечӀо гьазда речӀчӀун цӀвабигоха. Цо жо лъугьун бугила, авараг вугила витӀун. Нуж айла доб Палестиналдеха, гӀемерисел аварагзаби ритӀараб бакӀ, доре айла нуж, вугола дов авараг вугила, араб мехаца рачӀун нахъе гьечӀила авараг вугила. Дова хабар гьечӀила, цин жибго бахъун къватӀибе цинги уна Маккаялде. КӀиябецин аварагзаби рукӀараб бакӀал, доб Маккаги букӀунха, дова ватул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьазда уже вахӀю бачӀун аварагасго, ай, ХӀираялъул нохъоялда ва авараг гӀибадат гьабулеб мехаца Жабраилги малаикги, Жабраил малаикги аварагги ратул гъосда женалда. Нахъе вачӀун гъов гьадилан Жабраил малаик вукӀила, доб ХӀираялъул нохъода аварагасго вахӀю росун вачӀун, гьатӀуцебесел аятал Къуръаналъул росун вачӀун. Гьединан гьаздацин лъачӀила гъов, гьадилан речӀчӀун гъов цӀвабигун рухӀулел гъолха. Цо гъодилан вугеб мехаца цо гьитӀинаб жо щвезеги рес букӀун гъозухъе, доваса хал цо цӀва жо жидеда щвечӀо хутӀаразухъеха. Гъоле гъодиланги гъоб 100 ватӀа тӀадги лъун цинги бицунел гъозул. Жинцаго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьго асхӀабзабигун цадахъ жо кӀусун вукӀараб мехаца, гъоб цӀва бортанила, цӀва бортула бихьараб мехаца гъол аскӀор рукӀаралде абуна, нужеца гъоб жагьилаб заманалда цӀва бортула бихьараб мехаца щибила абулеб букӀа, нужеца сундуе хӀалтӀизабулеб букӀа. Гъоз абула, жидеца абуланила, гъоб гӀарабалъ унго цӀва бортула бихьани, малаик хванила, ялъуни цо малаикасул лъимер хванила, гьедилан абулана жидецаха. Цинги бицун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаниб гъози, гьаниб исламалда гьеб вообще гьеб цӀва борти бугила, гьеб бугила гъоб, доре гъоб зобалалде, малаик гъоза рахараб мехаца зодибе гъоб хабар бикъизе, щветӀа махараб мехаца гъозда речӀчӀун. БетӀергьан Аллагьас цо хӀукму гьабураб мехаца, бокьараб цо жоялъеха жинца хӀукму гьабураб мехаца, малаикзабада рагӀунила гъоб, малаикзабаца цинги гъоб гӀаршалда гъоркьеги ун, гъоб бакӀалъ БетӀергьан Аллагьасе тасбихӀ гьабула, БетӀергьан Аллагь вацӀцӀад гьавула кинабниги нукъсанлъабаздасаха. Гъоб БетӀергьан Аллагьасул гъоб хӀукму къабул гьабунха. Гъоб цинги кинабниги зобалда, анкьабго зобалда гъоб малаикзабазул тасбихӀ тӀибитӀулин. гьаб дуниялалъул зобалалде щвезегӀан бицунеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Цинги гьаниб буго цин цуза цӀехолдулила малаикзаби гьаб тасбихӀалъе сабаб щиб, щай гьаб тасбихӀ гьадинаб бугеб, киса-кибего гӀаршалдаса бахъараб кинабго анкьабго зобалалдаха. Гъодила гъов вугилав цинги башвала малаикзаби цоцалъ бицине, БетӀергьан Аллагьас гьади-гьадинаб хӀукму бугила гьабун. Гъоле гъов бикъизе рахунила жунду тӀуре цинги. Гьеб авараг витӀаралдаса гьелеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелги гьукъанила гьаб речӀчӀун гьал цӀвабигун рухӀулила. Гьалдаса гьукъанила гьебги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хаслаби ругоха. Гьедин, диналъул вацал, гӀемер руго, гӀемерал цохӀого магӀна ругел къисаби руго гьаниб гьебго, гъол талихъабаца бицарабги, зодисан гьаркьал рагӀарабги. Гьебги гьединго аварагасул заман, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца цебе бицана вараниялъ, гъо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъо цо билазе кӀолгочӀо варанабаца сужда гьабураб куцалъул, гъо бегӀияца сужда гьабураб куцалъул, гьединанго кьололъаги бахъун бачӀун, гъутӀбуцаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, нугӀлъи гьабуна, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀакъав авараг вукӀинха. Гьединаб мугӀжизат гьебги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, буго, гьединанго асарзабазда гъоркье вукӀараб мехалъ инагоха гъоб бачӀинеги бачӀун аварагасда цебе къулараб, жин бугеб бакӀалъа къватӀибеги бачӀун, дагь гьанибегӀанги бачӀун гъоб щибха, гъветӀ. Гьеб буго общий, гьел аварагасда цебе рукӀарал гӀаламатал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединал рицарал авараг витӀизе вукӀиналъ абун. Гьанже уже хадуб Аллагьас хъван батани хадусеб дарсида, уже аварагасул уже авалиял гъол авараглъи уже вахӀю рещтӀиналъул, уже гьелде щун буго нилъ хадусеб дарсида лъугьицин Аллагьас хъван.